Aijja yó dóra cúndor gua, cúndor gua no né? Zibá barik íba íba, zibá basá asé íba íba, thiañ hamaibólla, thiañ faibólla bóli, thiañ maa baforé dibólla. Añára no thaniyóre bídiyo saiyúm, añára furafuri hotágin fúniyum, tóile añára cíyar goríyum fottí uggúa báiye keén cúndor. Ar ki maná goríbou, nizor maa bóinaindóre nize rokká gorí nofarér, nizor maattú nizor bafottú fet nofurér, íin hone gorí faribóu? Toóu tarfore, Bismilláhir Rohmánir Rohím. Fottí din fúnodde éilla hóbor eriya, éilla niyus eriya, añárár maa bóinain ókkol Malaysiar mazé zai zai, Malaysia hoói hoói, eçé addám hotót éilla éilla hoto kisímor bezzoti ókkol, hoto dóronor ór onorá dehór, yián eriya fúni saibá aziyar yián. ဂွမြို့နယ် တောင်ချောင်းကျေးရွာအုပ်စု အနေနဲ့ မောင်တောမြို့ အလယ်သင်္ဂြိုဟ်ကမ်းခြေတွင် ရိုဟင်ဂျာ 46 ဦး ဖမ်းဆီးခံရ 2022 ခုနှစ် အောက်တိုဘာလ 27 ရက် ဂွမြို့နယ် တောင်ချောင်း ကျေးရွာအုပ်စု ဗုဒ္ဓကျေးရွာ အရှေ့ဘက် ဂွ ငါးသိန်းချောင်း လမ်းမကြီးနား တောင်ခြေနေရာတွင် ယမန်နှစ် နေ့လယ် 12 နာရီ ခန့်က ရိုဟင်ဂျာ 46 ဦး ဖမ်းဆီးရမိခဲ့သည်ဟု သိရသည်။ ရိုဟင်ဂျာများ ရောက်ရှိနေကြောင်း သတင်းရရှိသဖြင့် တာဝန်ရှိသူများက လိုက်လံရှာဖွေခြင်းများ ဆောင်ရွက်ခဲ့ရာ အဆိုပါနေရာတွင် ရိုဟင်ဂျာ 28 ဦးမှ 18 ဦး စုစုပေါင်း 46 ဦးတို့ကို ဖမ်းဆီးရမိခဲ့ခြင်းပြီး ဂွမြို့ မရဲစခန်းသို့ ပို့ဆောင်စစ်ဆေးခဲ့သည်။ ၎င်းတို့နေထိုင်ရာ ကျေးရွာများသို့ ပွဲစားဆီသို့ ရောက်ရှိလာပြီး မလေးရှားနိုင်ငံသို့ သွားရောက်လိုပါက ငွေကျပ် သိန်း 80 ဖြင့် ပို့ဆောင်ပေးမည်။ မလေးရှား ရောက်ရှိချိန်မှသာ ပို့ဆောင်ခ ပိုက်ဆံပေးရမည်ဟု ပြောကြားသည့်အတွက် သဘောတူညီခဲ့ကြောင်းနဲ့ ပွဲစား စီစဉ်ပေးသည့်အတိုင်း စစ်တွေမြို့တွင် စုစည်း၍ ၎င်းမှ တစ်ဆင့် ဆက်လက် မော်တော်ယာဉ် ထောက်လှမ်း ခြေလျင်ခရီးများအတိုင်း အဆင့်ဆင့် ထွက်ခွာလာခြင်း ဖြစ်ပြီး လမ်းပြ နှစ်ဦးမှာ ထမင်းချက်ရန် ဆန်နှင့် အခြားပစ္စည်းများ သွားရောက် ယူဆောင်စဉ် ဖမ်းဆီးခံရခြင်း ဖြစ်သည်ဟု ထွက်ဆိုချက်များအရ သိရသည်။ အလားတူ အောက်တိုဘာလ 24 ရက်နေ့တွင် မောင်တောမြို့နယ် အလယ်သင်္ဂြိုဟ်ကမ်းခြေနား တောင်တန်းနယ်သာလန် တစီးပေါ်တွင် ရိုဟင်ဂျာ တစ်ဦး ဖမ်းဆီးရမိခဲ့သဖြင့် စစ်ဆေးမေးမြန်းခဲ့ရာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှ တစ်ဆင့် မလေးရှားနိုင်ငံသို့ သွားရောက်မည့် စက်လှေဖြစ်ပြီး ရာသီဥတုကြောင့် စက်လှေဝမ်းဗိုက်ကွဲသဖြင့် အခြားသူများမှာ တစ်ဖက်နိုင်ငံသို့ ပြန်လည်ထွက်ခွာသွားစဉ် ၎င်းမှာ စက်လှေကြောင့် အပြည့်ကျန်ရှိနေသူ ဖြစ်ကြောင်း သိရသည်။ ဖမ်းဆီးရမိ ရိုဟင်ဂျာများကို စစ်ကောင်စီ၏ မတရား လဝက အက်ဥပဒေ အဥပဒေ ဖြင့် အမူပင် အရေးယူ သွားမည် ဖြစ်ပြီး လူကုန် ကူးခြင်း ပြုလုပ်သူများ ကိုလည်း ဥပဒေ နှင့် အညီ အမူပင် အရေးယူ ရန် စုံစမ်း လျက်ရှိ သည် ဟု သိရှိ ရ သည်။ ဓာတ်ပုံ ရခိုင် နေ့စဉ်။ Añára e hotágin bicí báiyainde buijjé dé éçe bútottu ehón bamalu nále goré dé éilla manúic bicí hoitó mone nohór, morot báiyain ókkol, bazi ókkol, Maléciyar cómporke oinno kiyé zedún nohó, aññí edún hoiyí, aññí bicí hom thaimor bútor éilla onlainor mazé aiccí dé éçe, aññí uggúa noiya membar. Só, aññí bicí bák hotá hoiyí dé éçe bútor añár maa bóinaindolla bóliyoré Maléciyar hotá ekká bicí hoiyí dé, onorá añár ceneloré bízit goríle faiba. Toóu aññí bicí hotá hoói zani dé éçe bútottu noó, kintu aññí onoráre fottí ekkán bídiyor mazé aññí zahér gorí añár ferecaniré, añár maa bóinainde Maléciya hoói hoói, Maléciya hoói hoóiyoré nizor zindigiré hótom gorí difélar, zar harone nizor uggúa monor moto otóba nizor zindigi zibon sañtílla bóliyoré. Ei zibon sañtí yián hámaka faikfoccóttu dúa zuri táke, añáráttu yó oboicco zuri lagibóu. Toóu zuri lagilé thík goríyoré, fith goríyoré, hoóñtte aizabói dé, eilla gorí, thíkthák gorí zoó. Mebi but loi faró, tóile eilla zoór, zoódde háñsa, onorá monzile mossús fura gorí nofarór, onorá hár koumor hátor mazé, dalalor hátor mazé, eilla 4 din age eggúa, aódde aññí bídiyo yiánoré tuillí. Tóile keéngoríyoré baf dhaikké dé, bái dhahédde, eilla gorí hoót, mani hoitó mon nohoóde eilla. Cic ókkol duniyair muúntu zahér gorí didde Rohingya maa bóinaindóre, añárár maa bóinaindóre eéngorí zulum gorédde. Toóu onoráre yián hoitó saidde, aziya Guámiyune hoóde yiánor mazé Dóñcon Céyuwa hoóde Mondhúr mazór Ali Tenjo ziyán hoó éçe eriya. Tóile Ali Tenjo hoóde hálor éçe 40 sóuwa manúic maiyafua edde morotfua dóijje dé éçe bútor ki manúic bicí? Maiyafuain bicí né morotfuain bicí? Tóile añára saái aziya edún fottí din morotfuain zoggúa íte dóra hái fare, zeén gorí fare, mani ítolla honó izzot hoó nozar. Tóile onorá maa boinain ókkolé añárár matá niso gorí felódde. E ziníc yián añára yiánolla bóliyoré onoráre eéngorí maná gorídde. Tóile añçáruwa maiyafua uidda matá mani gair koumor hássa eilla goríyoré zoódde. Tóile otollá bóli añárár onorá noóile onorá zamai noloiyó en nohoóri añára. Tóile hás gorí honó sisthem gorí cúzuk cubída foóde eilla gorí zaibollá bóli cectha goríba. Kiyán hoódde óile onoráre maná goillé aró bicí zoó, aijja maná goillé aró boóut bafma ókkolé añáráre gail dibou dé éilla táibou. Mor bazi ókkol, báiyain ókkol, onoráttu azzúr gorí maf sai. Onorár zerfúain óile añárár bóinain. Tóile onorá honó bola zodi tulí doódde noó, kintu zamaiyain toó eçé asé. Toó hodún báiyain de hoóde zoutuk lodde, eilla lodde. Ódode, ódode zoutuk uitará dedde rí, Malaysia zará asé, ítarar bóinaindóre, ítara dedde rí, ar oinla Añár bóinoré kessú sára diyum yían hoódde óile nofaré né. Kessú sára hoódde íba bicí loi zagói dé aró. Lasólla bóliyoré, eilla fotgáñth saái saáiyoré cúndor gorí cúzuk failé zorito hámaká diya foribóu. Toóu Allaré mataiyoré cúndor gorí keéngoríyoré zaa foribóu dé. Éilla sisthem gorí zai faillé zaiyó, noóile nozaiyó. Gorom óileyó onorá zooká. Toóu aññí aziya e hotágin onorá báiyaindé buzíbollá bóliyoré onoráre yían aziyar 27 tarík Októboror hóbor eriya 2022. Tóile hotúnorán hoódde óile 12ta bazer eriya. E 12ta dinor 12ta bazer hóbor. Hodún añárar eçé asé dé iín bicí óulair social media, Facebook ot. Ó Allah, keén hoitám, hoóilla hoitám. Duniyair mazé nuañçe fán ói giyé. Hoçé zaibóu héinza. Toóu onorá beggún miliyóre ekkán córkarottú sutti gorí fare dé, honó forkare lussán nóde éilla gorí zodi ki onorá zodi ki onorár fuzzíyaindin fathái di fatháita bóliyoré inti feeling online e honó sisthem gorí, noóile dhabol ot dhabol zaibóu. Te éilla goríyoré añára onorá zodi ki goittám bóli añárar izzottán basítou. Tóile beggúne lekáleki goré dé, itará diyoré mani UNHCR or andháre de honó forkare éilla zodi ki onorá kucíc goittá bóli, kucíc goittám bóli, incáallah añára hámaka kamiyab óitam, añárar beizzoti gán noóitam, yían aññí mone gorír. Toi hotá óilde eddúr, onorá cenel uáre sabskraib goríba, zedún báiyaindé niki sóor, hás gorí aññí aijjó noiya hísafe